Yn is teachtan nearí be lá golan sinú, staris na fel bríide ardó me me cheol. O chuis me me cheanna ní chónóid me chuiche, go siasi me síos al ar chunda bhío. Glárchlanne wisis a bheits me a chiadaí, sa mála tíw híste a hosas me a gól. Go cuilte mach rachad go níonhad cuairt vísan. Go cuilte mach rachad go níonhad cuairt vísan, a bhugus chá bhíle go bhéal an ámóis. Fágam le huachta go néiríonn mo chríosa mar a éiríonn sa ghaí nó mar a scapan sa cio. Nuair is smuoinim éis cheara nó éis ghalang tíw híste, éis sceathach bhíle séis phlánaí bhuio. Cé líad an balla a bhásans gach níán, tá sméire sú críomhan is meas éis gach sort. Is dá mense ma hasú I gceart lá mo ghaoine, de moch a níos tím is fenne rísteog.